Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori ME School ahem along patumi apor tarik 17 Chiti 2021 arni India adet kacharibom Prime Minister Narendra Modi amahang kethek arni ningkan 71 kechok pen Bharatiya Janata Party Duarbagori Mondol Health Volunteer Committee aro along bangso along pen Duarbagori Upper Deihori arat atum aphan akehai harison pen patir piponsi Covid vaccine angprim kipi along ardi pidun pen Bharatiya Janata Party aro Duarbagori Mondol President akehai Khonsing Lekthe pen Upper Deihori PS along akehai harison sinar aphan birta pisi patumi apor ladak Upper Deihori ME School ahem along bangso Covid vaccine angprim ke-en-e atum aphan chingki chethanpon pen bangso angprim ke-en nangji pusi rat aphan pachini pen bang pharo sose amuluk aphan Covid vaccine angprim pa-enponlo. Lapen laso arni ke-en-e abangphu abangphi atum aphan pusita prapjin pen kipilapji aphan pusi pachinipon. Deihori pen Amos Ingti report, TK News. Pini ilitum India adet along ilitum kachinghon nei Prime Minister Shri Narendra Modi amahang kethek ingdeng 71 kechok. Laso ketalonpon along nelitum Bharatiya Janata Party along aro kacherapdun nelitum health volunteer, BJP health volunteer Abhiyan Committee ahin pen nelitum a-polling tin, a-PS tin along lason sele pe vaccine kipi along kacherapdun asai klem. Laso apot nelitum rat atum aphan kapangrum asai pini kedengpon. Lapen dak kachetong kadokave lapen dak Upper Deihori Vaccine Center along itum main dak nangkapangrum heri sire hala ba Harrison Singnar, laphan si nelitum nang contact lo. Alangli ladak kadokave la vaccine ke-en-e arat atum aphan an kapangrumpon. Alangliphan ta chorolo, lapen medical team atum nelitum along nangkedun atum aphan ta chorolo. Lapen nelitum along do Duarbagori sele BJP Mondol President Khonsing Lekthe akehai. Lapen pu non kadokave kedo-an atum aphan ta chorolo, lapen non nelitum neli puji kepang abang ke lake vaccine komat ma ke-en-e dolang ma ke pini ke-en-e aphan si choningri kanglo. Ladak arat sele komat ma ma corona vaccine sele ke-en-e dolang ma kadokave aphan ke-en-e aphan si choningrilo. Lapen sele bang nangthan tap alam, hala vaccine kaphere alam ma ke lahai ke phere nangnelo. Nelitum ta en horlo, kadokave ta en horlo. Lahai rat atum, rong atum ta sele phere nangnelo. Laso vaccine en-e aphan si choningri kanglo. Lapen ko, la non sele heri vaccine pipon, pangchengponpo. Kadokave ta vaccine en-e aphan si heri choningrilo. Kardom.